Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib saum no na. Tam sim no kuv tso kuv ob tug nyuam no coj los rhia ua si yog kuv muaj ob qho khoom plig no yuav muab pub rau nkawd. Ob rab phom txuas dej no na, yog leej twg rhia tau ceev no mas tab li rab phom ho kuv muaj ib qho nyiaj thiab. Leej twg rhia tau qeeb mas kuv muab 5000, twg rhia tau cauj mas kuv muab 10,000 lawm mas. Tam sim no kuv npaj dauj tso sim no na. Tam sim no kuv los nqa lub rooj no coj los ua chaw zaum na, muab lub rooj no coj ua chaw zaum. Meej, nqa lub tog no rau txiv Khav tso. Nqa lub tog no txiv Khav, xob nqa tog xob. Nqa lub tog no tso, nqa lub tog no rau txiv Khav. Txav txav txav. Tam sim no tog txab no rau no kuv mus thiab. Tam sim no kuv muab yav ntoo no rau los nkawd rhia nkawd hla no tod na. Hla no tod thiab. Tam sim no kuv nqa ob niag chi no coj mus txhos tom no na. Coj mus txhos tom no. Leej twg nqa tau niag chi tom no los txog mas leej twg thiaj li tau ob rab phom na. Tau, tus los ceev no mas tau ib rab thiab, tus los xub los ntej tau ib rab thiab 10,000, tus los lawv qab mas tau ib rab phom thiab, tau 5,000 xwb na. 5,000 xwb ces kuv txhos tim no ntag. Tau lawm na, tau ob tus chi no na, ntsis nkawd txog ntua khaws tus chi, leej twg los xub los txog tom kuv ua chaw tau mas kuv mam li muab khoom plig rau nkawd na. Meej, xob nti, ua muab rhau xwb xoob os. Tus twg mas kuv suav ib txog peb mas neb rhia kiag mus nqa ib leeg tus chi pub tod los txog, tus xub los txog mas tus tau phom tau nyiaj. Kuv suav, tos me npuv suav ib txog peb neb mam rhia na. Ib ob peb mas neb rhia, Meej. Yog neb paub ka. Ib, ob, peb, rhia. Leej twg xub los txog tus tau lawv zuag. Niag qab nkawd hla niag ntoo os. No mas tus liab no yeej lauj. Tus nram no yeej na, tus yaj yeej tus meej pem no, meej yaj xub los txog, tus sab nram no xub los txog. Hov txawm, hov txawm. Tso ib pliag muab rau muab. Me, ntsis rov qab tso nkawd hla niag ntoo, nkawd hla ntoo. Tsis rov qab nkawd hla niag ntoo tod. Neb twb yuav qab hla niag ntoo, tsis rov qab hais neb os, neb mas rhia thiab. Cov no mas, tus nram no yeej mas muab 10,000 no tus nram no los txais nyiaj lauj. Tau 10,000 ho Meej tau 5,000. Meej rhia lawv qab zog Meej tau tsawg zog thiab tau rab phom qub na. Neb puas zoo siab ko? Hais no nrov mas. Neb puas zoo siab? Zoo nkaj. Cas twb vam li. Lwm zaug puas kam rhia ua? Kam kam. Cas ua pom neb rhia ceev no yog tias muaj phom thiab muaj nyiaj cas pom neb rhia ceev no li. Los? Los? Tiag na. Yog no tam sim no mas thaum kawg yog tus sab no yeej na, tus liab liab no yeej, tus hnav tsho peb lub lov pem no na, tus pem no los qeeb zog lawm. Tus no tau 10,000 thiab ib rab phom liab thiab, tus no tau 5,000 thiab ib rab phom ntsuab, tau tsawg zog 5,000 tus yeej nrad na. Tab sis muaj nyuam yaus xwb ces muab ob rab phom rau nkawd ua si xwb, thiab muab txheeb nyiaj rau nkawd. Ces coj nej los ntsib li no xwb ne, yog nco rov qab nias, nco ntsoov nias subscribe thiab like rau kuv na, lwm zaus kuv tso lwm zaj nej thiaj pom na. Ces ua tsaug ntau koj los saib kuv zaj video no na.